Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 6, 26 hari bulan 4 2025 begulai enggau aku Bumawin. Kita ngepun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Perintah Sarawak benung merambu siti polisi ngemansang ke perlombongan baru ti dipelaba tembu dalam tahun baru. Premier Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah, tuju polisinya kena nentu ke aktiviti perlombongan di Sarawak dipejalai ngau lebih mampan serta seriris ngau prinsip rampa menua sosial ngau tadbir urus ESG. Sebab itu kita akan mengubah new development policy on mining yang harus kita lihat sebagai panduan dalam kita mencebur diri dalam industri perlombongan. Kita ada target lah kalau boleh 2026. Ia masuk ke Jakarta maya pengerami apresiasi UPS Menteri Pengeraja Asal ngau Pemasang Kanan Negeri di Kuching. Cara baru tu dekat nganti cara pelombongan terbuka ti ulih ngurang ke empas ba struktur geologi ngau rampak menua. Kok ia penemuai Sapit Premier Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan ngagai Kanada sebedau tu meri penemu tumu berkawal ngau model pelombongan moden ke lebih meruan. Pihak Megat Sarawak udah nangkam kaul kerjasama ngau Perintah Menua Uganda hari ti berandau ke senantang renew polisi pelombongan ti berkawal sumber bakal uranium, lithium serta nikel. Nambah kenya ia madah ke Uganda bisi ngayan ke pengerindu senentang sistem pengurusan gas asli di Sarawak lalu udah berandau ngau Petros serta Petronas kena berjalai ke pansiak berkawal ngau sektornya. Berbangunnya bab pengerami kesama Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari madah ke Perintah Sarawak dekat ngubah undang-undang ke udah bisik setipak ngau ubah serta pemansang kenyadi. Berduduk harinya ia udah minta UPS Attorney General Menua Sarawak numbuh ke unit baru ianya bahagian pansiak kena mansiak serta berarti ke sekali ke undang-undang ke berkaul ngau Sempekat Malaysia 1963 karbon kredit ngau rampak menua patut diadu ke baru. Datuk Seri Talat saya minta untuk membuatkan kajian khas untuk melihat revisit lah undang-undang yang kita ada termasuk MA 63, semua undang-undang yang lama-lama ni yang harus kita lihat, dan kalau ada perhubungan yang lain yang ada hubung kait dengan perdagangan, maka kita mesti mengambil kira undang-undang ini dan peranan kita. Nambah kenyap Sarawak benom bekerjasama rat ngau perintah besar kena ngadu ke undang-undang berkaul dagang karbon ngau kredit karbon ti dekat dibantai ke di parlimen. Tu berindik hari pengerembai aktivitinya ke udah mansang mua enti dibanding ngau menua-menua bukai serta diatuknya di model ngagai perintah besar. Nyangkan kenyak megak Premier madah ke Siti Agi Undang-Undang Baru berkaul pemansang ekonomi benung diperambuk serta dipejurai ke bak rengat Kabinet Sarawak lalu dekat dipadah ke pengudah ditetap ke ilak. Apa yang termaktub dalam perjanjian Malaysia. Jadi kalau kita dapat mengubalkan undang-undang within that parameter, jadi bermakna kita dapat menambah nilai kepada hasanah yang ada di negeri kita tu. Kok ia polisi puguk undang-undang tu kena negap ke mayuh macam ekonomi Sarawak serta nentu ke pemansang ti berpelasar ke hak-hak ke bisik diletak baru Sempekat Malaysia 1963. Pengawal ngempung ke tiga agensi ti mekal ke air di Sarawak ianya Kuching Water Board, Sibu Water Board ngau Lembaga Air Kawasan Utara dekat berundiang ke megak pengelantang pengerja pengawal tiga bengkai agensinya ke diatu. Kementeri Utiliti ngau Arus Penyambung Datuk Seri Julaihi Narawi Madah, pansiak silia udah dipejalai lalu semua pengerja pengawal dekat dipadah ke senentang pengawal ngau offer baru sida. Kalau berdasarkan makluman awal yang saya dimaklumi, you will have a better offer, pensionnya ada, gajinya bagus, dan saya difahamkan juga EPF-nya pun bertambah baik. Ia berjakut bunyinya maya pengerami ramah tamak Aidilfitri di Sibu malam. Nambah kenyak sesi town hall megak dekat diatur kena nerang ke perkara tu ngagai semua orang ti bisik kawal. Tiga agensi ti dikempuang ke tu dekat ngenak cara Sarawak empu lalu dekat dipenyadi ke Premier Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg dalam bulan 6 tu. Opis Menteri Industri Pemakai Komoditi enggau Pemansang Kandang Menua Sarawak, M5 Code, deka seruran ngemayuhka aktiviti enggau program kena matak mayuh agi orang ti bejalaika produk ngeluarka asil betanam betupi, kelebih agi rebak nembiak. Menteri M5 Code Datuk Seri Dr. Stephen Rundi Utom madah, ambil ke banding Farma Fest ti diatur begulai enggau perintah besai, meri awak ngagai mensia mayuh ngulihka penerang ti pemadu baru sereta betanya terus ari upis enggau agensi perintah ti bekaul enggau sektor betanam betupi. Jadi saya memohon kepada pihak FAMA untuk membantu dari segi marketing dan sebagainya. Kerana ini yang saya lihat chicken and egg. Kita melihat petani harus mengeluarkan hasil, tetapi kadang-kadang kita tak tahu, dia tak tahu mana mau jual. Ia dirandau pengarang berita pengudah menjadi ke Farma Fest 2025 Sarawak di Miri. Program ke diatur bab pengalaman 4 hari belabuh hari 4 tu tadi nyentuk ke pagila nyelinting 30,000 ikut orang datai enggau hasil produk ke dijual ianya RM600,000. Pengarang berita enggau media ti bempu tangkup pengawal nyadi penyaga penerang berita mensia mayuh dipinta ngetan ke standard pengamat berita ti pemadu tinggi ngagai raban bangsa. Menteri Pengangkut Sarawak Datuk Seri Lee Kim Shin tingari ke Sapit Premier Datuk Amar Dr. Sim Kui Hian madah tu berindik ari pemar era teknologi digital ti deras ngerembai bakal guna artificial intelligence AI ti ulih ngasuh raban bangsa saru. Ngenang insiden berkaul jalur gemilang empai lama ke udah yang madah ke perkaranya ukai berpun dari pengurang penemu berkaul jalur gemilang tang ketegal mensia ti kelalu berpanggai ngau AI ti ndak dipansiak dulu. Ko ya insiden tu patutnya diteladan awak ke nguna teknologi baka AI patut diserta ngau kawalan serta diperhati ke mensia. Yang masuk ke Jakarta Maya berjadi ke pengerami penumbuh ke-50 tahun Gerempung Pengarang Berita Utara Sarawak NSJA di Miri. Maya tu ia bisik ngemata ke pengawak madu ke Bala Tuai Baru NSJA ke penggal 2025-2026 serta nyerah ke anugerah ngagai balan media ke udah lama gawak. Sandar komi tu se bau nu bauku jalinkan perpaduan. Saya tertarik dengan segulai sejalan. Saya nak pastikan moto segulai sejalan ini jadi moto di negara seluruh Malaysia. Maknanya di mana-mana saya pergi, bila bicara soal kesatuan, perpaduan, bekerjasama, perkuatkan, maka saya akan sebut segulai sejalan. खत्म करो दुश्मनी मिटाओ विवाद सद्भाव की हवा बह रही है। Bertemu baru. Siko lelaki ari menua tempu ke berumur 34 tahun ditetap ke berbadi nyawa ketegal di Pelabak kena timbak lebuah benong deriba Bajalai Stephen Yong Kuching tumu pagi tadi. Ko Kepala Polis Pelilian Menua Pedawan Superintendent Muhammad Irwan Hafiz Madrazi lebuh ditanya pengarang berita RTM, polis agi nganti pemutus hasil pansir otopsi lelaki tu. Dulu agi buat penerang beritanya, Superintendent Muhammad Irwan madah kedua lelaki bisa datang ngagai Balai Polis Batu Kawah urung pukul 5.30 pagi ti madah ke bakis seduaya galik tegaring dalam sebuah kereta. Raban hari IPD Padawan begulai dengan pemesai perubati ngelawak endur penusah nyadi serta meresa lelakinya lalu netap ke ia udah parai bisa abi kena timbak bapa ya. Kes dipansik ni ke Seksyen 302 Penal Code. Mensia mayuh ti bisi penerang bekaul kes tu dipinta bertelefon ngagai pemesai penyiasat ASP Silvarius bak lumur 013 863 7241. Sistem mitigasi bah di Setakan di Pelabak Ulia dikena hendak lama lagi pengudah isu berkaul dengan sistem parit tinganyut ke air bah ngagai sungai bak sekedak Seksyen Tembuk digagak. Kaban Kaunsil Negeri Kota Sentosa Wilfred Yap Yau Sin Madah, projek berga 6.8 juta ringgitnya nyaup mutar ke penanggul bah tunggal kenyadi bah andurnya. Wilfred Yap masuk ke Jakot Tok pengudah berjadi ke sebuah premis dagang di Kota Sentosa, Kuching. Kelimpah projek mitigasi bah, perintah megak dekat mengangkat ke pengulis sistem parit air bah andurnya. Projek parit ke berga kos 1.1 juta ringgitnya dekat diperjalai ke dalam tahun tu. Penau tumu bekaul pengelikun angus sekali ke teori tauka praktikal patut dikerembai ngagai renggat ba baruh. Mayor Kuching Selatan, Dato' Wee Hong Seng madah pengelikun angus ukai semina tanggung pengawa bomba aja, tang mega semua serak raban bangsa. Through program like this, we're empowering our kampong folks with the important essential knowledge and practical skill need to prevent fires. And more importantly, to respond quickly and effectively when fire incident occurred. Ia masuk ke jaku tu lebuh berjadi ke program bomba komuniti Zon 1 Sarawak di Balai Bomba ngau Penyelamat Tabuan Jaya Kuching. Tuju ia kena ngajar semua orang ke masuk program tu awak ke sedia betapi ngau penusah tingenyit. Program kesama dekat dikerembai ngagai zon bukai baruh MBKS. Program 2 hari tu dipasuk 50 ikut orang hari 5 buah genturung pendiau ianya Kampung Tabuan Payak, Kampung Tabuan Jaya Tengah, Kampung Tabuan Dayak Bukit, Kampung Sungai Nada, ngau Kampung Tabuan Laru. Upis Pemansang Ekonomi Sarawak SEDC komited nyadi upis ti berjalai ke polisi ti nyukung agenda pemansang Sarawak nyengkau mayuh macam sektor seriris ngau strategi pemansang pengudah COVID-19 PCDS 2030. Chairman SEDC Tan Sri Dato' Amar Abdul Aziz Dato' Hussein madah, ari sektor reta tanah ngagai sektor strategik bekat teknologi renewable energy kelimpah meranak ke pokok bas sektor dagang temuai, energi gaduang engau ekonomi digital. Yang masuk ke Jakoto Maya Pengerami Rumah Terbuka Aidilfitri SEDC di Kuching, kemegak bisik di Guluk Premier Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg. Ya, nak berita Aiban kita kelemah itu hari Sungai Ketasik Palestin dekat Merdeka. Jadi ngotok aku Bumawian madah ke diri. Mupuk dulu.